dengan NIM 2323876 sebagai pasien, dan saya Lady Sakira Nesa dari BP23 dengan NIM 2323877 sebagai apoteker. Selamat menyaksikan. Saya Lady Sakira Nesa sebagai apoteker penanggung jawab di pagi ini. Ada yang bisa saya bantu? Pagi Kak, ada. Saya mengalami batuk dan flu beberapa hari ini dan gak nyaman banget. Kalau boleh tahu obat apa yang cocok untuk saya minum? Oke, sebelumnya boleh saya tahu siapa nama kakak dan berapa umurnya? Kalau nama saya Larasati Amelia, umur saya 19 tahun Kak. Oh, oke. Batuk kakak itu kering atau pendahak? Batuk saya kering Kak. Sudah berapa lama kakak mengalami batuk dan flu ini? Kalau untuk flu 3 hari yang lalu, tapi kalau untuk batuk baru semalam dan sampai sekarang. Sebelumnya kakak udah minum obat atau belum? Hanya minum air hangat dan jahe, tapi kalau untuk minum obat sih belum ya Kak. Apakah kakak ada alergi obat atau punya penyakit lain? Nggak ada Kak, saya nggak punya alergi obat dan penyakit lain. Oke, di sini saya akan rekomendasiin obat OBH Kombi batuk plus flu yang mengandung bahan meredakan batuk dan mengurangi gejala batuk. Kalau untuk minum obatnya gimana ya Kak? Terus apa efek sampingnya? Cara minum obatnya itu 3 kali sehari sesuai yang tertera pada dosis di kemasan. Nah, efek sampingnya tuh ngantuk Kak. Nah, jadi kakak tuh nggak disaranin buat berkendara agar tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Kalau saya sudah minum obat udah sembuh, tapi ada sisa obatnya, apakah harus dihabiskan? Kakak nggak perlu minum obatnya. Setelah 1 minggu sekali buka, tidak boleh dikonsumsi lagi. Jadi jika suatu waktu kakak mengalami batuk dan flu, kakak boleh beli saja obat baru konsumsinya Kak. Nah, cara penyimpanannya tuh pada suhu ruang dan hindari dari jangkauan anak-anak serta jauhkan dari sinar matahari. Oke, baik. Sudah paham tentang informasi obat yang saya berikan? Saya sudah paham Kak. Boleh tolong kakak jelaskan kembali? Ini adalah obat OBH Kombi plus batuk dan flu, diminum 3 kali sehari setelah makan sesuai takaran dosis yang pada kemasan ini. Terus ini efeknya mengantuk dan tidak boleh mengendara supaya tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Kemudian ini disimpan pada suhu ruang dan hindari dari jangkauan anak-anak dan pada serta sinar matahari. Begitu ya Bu? Betul. Nah, saya sarankan kakak untuk banyak minum air putih serta mengonsumsi buah-buahan. Jika ada yang ingin ditanyakan, kakak bisa menghubungi saya lewat kartu nama ini. Baik Bu. Untuk pembayaran